Аммаҕа оскуола оҕолоругар идэни таларга көмөлөөх Амма устун профтур диэн тэрээһини ыыттылар. Улуус оскуолаларын үөрэнээччилэрэ араас тэрилтэҕэ сылдьан үлэни ис-иһиттэн билистилэр. Бу хамсааһын бүтүн Россиятааҕы дьаарбаҥка уонна Мин инники идэм улуустааҕы бырайыак иитинэн буолла. 6-11 кылаас үөрэнээччилэрэ сүрбэ тэрилтэни талан көрдүлэр-иһиттилэр. Оҕолор салайааччылары, исписэлиистэри кытта көрсөн үлэлиир услуобуйаны, ирдэбили, идэ туһунан биллилэр. Экскурсия кэмигэр ордук ис дьыала салаатын, оройуон суутун, улуустааҕы балыыһа үлэтин сэҥээрдилэр. Аан маҥнай ыытыллыбыт улахан тэрээһин идэлээх дьон, педагогтар уонна оҕо аймах биһирэбилин ылла. Бүгүн биһи МВД кэллибит, онно биһиэхэ элбэх баайы кэпсээтилэр. Про маннык следователи, биһи начальник кабинета сыдьыппыт, ханнык направлениялар баалларын туһунан истибиппит, онно ханнык үөрэхтэргэ киириэххэ сөп. Аны мин истибиппинэн туохха киирэн баҕардым Хабаровский университетка. Мин Хабаровскайга үөрэх баарын биллим. Бастаан ол үөрэххэ хайдах гена туттарарга туох көрүллэрин, ханнык ГТО көрүллэрин игин.